An domadder begréissen ech iech hei zu engem neie Projet, kann och soe vläit Recycle Projet. Dir wësst, den Dino huet iwwert e Joer hei elo Hashtag 25 Joer Pokémon-Kaarten opgemaach fir iech. Eemol an der Woch gouf et e Booster, Freides. Freides hale mer och elo an Zukunft bäi an ech huelen iech eben elo hei mat op d'Rees, nodeems der jo am Ufank gesitt hutt deen Trailer, wou ech erëm wollt e Glurak zéien aus enger Celebration Box. Mee et war leider déi falsch Celebration Box. Ech erklären iech ecke kuerz, wéi dee ganze Projet hei entstanen ass. Et war ufanks vum Joer 2022. Do huet d'TLMKU gespillt, da ware mer nach aktiv am Mario Kart. Mir si lo mëttlerweil jo September, et ass méi roueg ginn, och wann d'DLCs ab und zu lo erauskommen. An ech war erëm esou clever, ech hu wierklech erëm gerappt fir ze soen, wann d'TL zwee Matcher géif gewannen op engem Sonndenowend um 8 Auer, Da kafen ech erëm ETBs vun Celebration. Dat hunn ech gemaach, dat hunn ech gemaach. A wat ass dobäi erauskomm? Ech hu bal iwwer 15 ETBs opgemaach. An deene 15 ETBs waren ëmmer 10 Boostere vu Celebration Pack dobäi, a puer aner klenger dobäi. A lo ass eben de Projet mat der Hoffnung fir d'Kaarten, dat Set vun ëm déi 50 Kaarten, eng Kéier 25 Kaarten an der normaler Versioun a 25 Retro-Kaarte wann zu kann nennen, eng Kéier Iech dann ze presentéieren. Mir hunn eben haut als Ufank hei e ganz schéine klenge Binder, esou soll de Projet uginn. Hei gesitt et och schonn direkt, déi mer elo gläich eraushuelen, e ganz grousse Pikachu. Dat sinn déi Kaarten, déi ech éierlech gesot net sou gären hunn. Mir wäerten e bëssen och hei driwwer schwätzen iwwer de ganze Projet. An et ass eben och hei, wou ech Iech eng Kéier kuerz weisen, wat alles dra gouf an dem Displays. Mir wäerten eben och elo hei deen heiten, mäin Oldschool Binder, wäert ech da lo eben déi Kaarten all eraushuelen an Dir gesitt, et feelt mer nemmi vill. D'Standard-Set vu 25 Kaarten, Dir gesitt hei bis de Mew, dat hu mer komplett. Heen hei wëlle mer während dem Projet zéien, den Imposter Professor Oak wäerte mer och nach vläit zéien, wann et geet. Hei feelt nach Rockets Admin, wéi gesot, an och Umbreon Star Edition, déi eis nach feelt. An ech menge soss, wann ech op de Bléck hei sou kucken, misst dat alles gréisstendeels gewiescht sinn. Also gesitt 25 sou Best of Kaarte fir d'25 Joer Pokémon in, in Universum, soen ech mol einfach. 25 Retro-Kaarten, déi einfach ee Reboot opkrut hunn. Wéi gesot, haut ass déi éischt Folg, haut ass eben den Intro vum Ganzen an mir fänken eben hei elo domadder un. Dee Pak hei, also deen soll et erklären, deen Collectors Binder, deen ass offiziell hei First Partner Collectors Binder, houls dréch Oversize Kaarten. Dee wäerte mer eben elo opmaachen an iech eben domat eng Kéier weisen, wat dobäi erauskomm ass. Domadder wäerten och, well mir brauchen deen, wann, wann de Video elo gläich geschnitt ass, Weisen ech iech och wat mat dann do. Deen hei hunn ech och iwwregens op Amazon kaf, gouf et elo net op Cardmarket, och eng Kéier ze betounen, dat alles iwwer Cardmarket gemaach gouf. Hei gesitt der eben elo de Binder, wou dann eben déi déck Kaarten drakommen. Déi ginn et jo ëmmer méi. Ech kucke elo just, ob ee meng Binette net gesäit. Nee, déi gesäit een effektiv net. Mol déi déck Kaarte wäerten dra maachen. No engem klenge Cut geet da wéi gesot viru wou ech iech dee méi grousse Binder weisen. Mir maachen wéi gesot zwee Binderen haut op, eng Kéier deen heiten, dee mer brauchen. Wéi der och hei gesitt, déi gënn ganz schéi grouss Pikachu-Kaart. Ech soen der éierlech, ech si kee Fan vun de grousse Kaarten. An kuckt och einfach un, wéi einfach wéi d'Qualitéit erofhëlt, well se direkt sou grouss ass. Hei gesi mer schéi gëllen. Enk om dat op Kamera gesäit, dat gesäit een effektiv. Mee bon, och hie de Pikachu en ass wierklech och en Highlight vum Ganzen. An dofir ass hien dann déi éischt Kaart, déi mer och hei dran an. Dee Binder hei hunn ech mir extra misse kafen. Ech hunn ëmmer gesot, ech wëll net ufänke mat grousse Kaarten. Mee vue dat mer ganz vill Këschten opmachen, déi hu lo am Ufank scho gesi gehat, wäert dat hei déi éischt Kaart sinn. An déi hu mer elo schéin dra gemeet, fir och sou Sleeves ze fannen, wéi dat do. Ähm, an eng Saach vun der Méiglechkeet, wéi gesot, hei sinn 30 Slots lo dran, déi mer dann hunn. An dat misst och fir d'Sammlung duergoen an och fir spéider vläicht heiansdo nach sou grouss Kaarte vun extra Editions, vun extra Päck, déi mer wäerten opmaachen. Wéi gesot, ech iwwerhuelen dat hei vum Dino. Hien huet dat lo e gutt Joer laang gemeet, hat elo eng kléng Paus. Wäert ech dat nach mat aner Pokémon-Projeten hei presentéieren. Mee hei ass eben e Projet, dee läit mir um Häerz, wëll mer hei wëlles hunn, eben de Projet ofzeschléissen. An engem klenge Cut geet da virun mam grousse Binder fir dat grousst Set. Bis gläich. Sou, an no deem klenge Cut hu mer dann do hei deen nächsten Album, deen eis eise Liwwerer, eise Manager organiséiert huet. Et ass ee Binder mat 360 Kaarte wéi et ausgesäit. An dat ass deen, dee mer brauchen. Natierlech elo, Dir wësst, 50 Kaarten huet dat hei Set. Mee mir maachen deen elo mol op. Dir gesitt do, et ass offiziell Trading Card Game, den Pro Binder Portfolio. Mir maachen dee elo op an dann kucke mer deen och ze fëllen. Dir gesitt, dat geet elo hei ganz séier, obwuel ech schonn e klenge Rass dran huet, mee en ass net beschiedegt. Sou, deen hei hu mer vu Card Market, ware mer eis do siche gaang. An Dir gesitt och einfach dat Design elo hei perfekt fir 25 Joer Pokémon ze feieren an Dir gesitt et, dat ass dat wat mer brauchen. An ech giff soen, elo no engem klenge Schnips wäerte mer deen da gefëllt hunn an da weisen ech iech mat aktuelle Sammlung déi mer hunn. Sou an em klenge Schnipser da geet et virun, nämlech mer kucken eis eng Kéier wat mer bis elo alles hunn am neien Album. Dir gesitt hei wierklech Standard-Set wat mer alles hunn. Et fänkt mam Moho un, Reshiram, Kyogre, Palkia an dann gëtt ganz elektresch mam Pikachu, Sief Flying Pikachu, Surfing Pikachu hei och a verschidde Variatiounen am V a V Max zweemol déi mer krut hunn. Dann den Zekrom mat dobäi, den Mew an der normaler Form, Xerneas, Cosmog mat sengen 3 Formen déi en entwéckele kann. Hei gesi mer nach den Solgaleo, mä ass fir d'éischt Cosmium an da kann en sech jo op déi zwee op déi do changéieren. Hei ënnen dann Generatioun 8 mam Zamazenta. A Séischen an och de Grauen, dee mer net kënnten däerfe vergiessen, den Yveltal, dee mer och hunn, wou mer jo och hei den Xerneas hunn, déi si schéi sou bäineen an der Reiefolg natierlech net, de Lugia net ze vergiessen an zweemol de Professor Research a ganz hei ënnen nach de Mew an der Goldform. Dann d'Retro-Set vun 25 Kaarten, mir gesinn et hei mam Blastoise, also mam Turtok. Hei feelt en eis d'100 Euro Kaart, soen ech emol einfach, de Glurak nach vun der Generatioun. Eent respektiv vun der Starterdéngens, First Edition nennen dat ëmmer an dësem Gebitt, de Venusaur, de Bisaflor, da feelt eis dann nach den Imposter Oak, de schwaarze Garados, wierklech al schéi Retro-Kaarten déi mer hei hunn, Here Comes Team Rocket, Rocket säin Zapdos, de Birthday Pikachu deen e senge gudde Kollege schenkt fir eng kleng Freed um Gebuertsdag ze hunn, a mer hei ënne virun nach mam Pi Mam Shiny Carpador, dat och eng 30 Euro Kaart ass mëttlerweil, an Team Magmas Groudon. Hei feelen se och nach eng Kéier den den Umbrium Star an dann ass et nach vun Rockets Boss, Team Go Rocket hirem Boss dee Moment. Et ass Natierlech ouni Go, et spillt een ze vill Pokémon Go hei anscheinend. Hei ass dann nach den Embrium Star, deen och bei an dësem Projet ze kréien. Den Claydol, de Luxray, den Garchomp an den Donphan. Hei ass speziell Kaarten, da geet och hei virun mam Reshiram, mam Zekrom, mam Mewtwo EX, dir kennt vun 2016. Dat ass d'Set vun Evolution, wat mer och méi spéit am Joer nach wäerten opmaachen. Hei hu mer dann nach den Xerneas an der EX-Form, de Rayquaza, dee mer kruten. An Tapu Lele, den eng ganz schwéier Kaart ass. Hei loosse mer d'Feld op fir speziell Kaarten, déi mer an dësem Projet wäerten zéien. Mee ech erlabe mer awer och, iech nach eng Kéier ze weisen, wat et och schonn ufanks vum Joer 2021 gouf, nämlech d'McDonald's Collection. Déi hu mer komplett. Ech soen dat awer och an engem gewëssene Sënn hallef vläicht komplett, fir d'Klugscheisser ënnert iech, Well ech hu mech do decidéiert gehat fir net déi Holo-Kaart ze sammelen, aus dem einfache Grond well déi net gutt Qualitéit hunn an déi se och kaf a bestallt hunn an Happy Mealen hunn et gesinn, déi hunn extrem séier geschimmert. Wierklech déi 8 Generatiounen, Bisasam, Andivi, Geckarbor. D'Chelast, Serpifoy, Igamaro, de Bauzäinen an den Chimpep fir eng Kéier ze weisen. An dann hu mer nach de Feurigel, Flemmli, Panflam, Floink, Flinx, Flamiau an hei ënnen dann d'Generatioun 8 mam Hopplo, de Schiggy, de Karnimani an dann nach hei zu gudder Lescht den Hydropi, Plinfa, Otaro, Foxy, Robal, Memmeon an de Pikachu däerf natierlech net feelen. Also dat hei ass dann de Binder mat deem mer eis och wäerte befaassen, wa mer nei Kaarte kréien. Ech soen iech awer och nach eng Kéier, deen ale Binder hu mer nach duebel Kaarten. Dat heescht, wann dir elo och d'Set sollt sammelen oder wëllt ufänke mat sammelen an dir braucht eng Kaart heivunner, just mellen an mir wäerten och während dem Projet mierken, mir wäerte puer där Retro-Kaarten en masse duebel hunn. Hei hu mer souguer nach en Imposter, déi do Kaart weess ech net, wou mer do eng Kaart drop maachen. An voilà, esou ass dat. Also dir gesitt, genuch Duebel ugesammelt, wann ee 15 ETBs opmécht mat sengen TL-Boys, déi ze vill am Arcade gewonnen hunn. Ech muss nach ëmmer laachen, wéi dee Projet entstanen ass. Kënnt villes zesummen. An hei ass, wéi gesot, nach eng Kéier eist klengt Helferbuch. Also deen heiten ass fir d'Duebelkaarten am Moment. Deen hei wäerte mer opfëllen an och spéiderhin wäerte mer op eisem YouTube-Channel hei, wäert ech probéieren, divers Sets hei dran ze vervollstännegen. An deen hei Set, deen hei Binder ass dann den TL Youtube Binder, soen ech mol am Geck, an och deen heiten fir déi nei grouss Kaart, déi mir hunn am Ufank gesinn, mam Pikachu, wäerte mer och opfëllen, woubäi ech sot nach eng Kéier, esou e Fan vun deene Kaarte sinn ech net, vu gudder Qualitéit. Mee wéi gesot, ech freeë mech op iech an och mat iech elo déi nächst Wochen ëmmer freides e Projet ze maachen. Nächst Woch geet dann un, ech mengen ech huele mer, Wéi eng Këscht soll ech mer dann huelen? Oh, mir fänke mat der Glurak-Këscht u fir e bëssen Gëft dran ze kréien, dat mer dat Pokémon nach ëmmer net krut hunn. An dann gëtt Séichen an esou virun an esou fort. Ech wäert och vläicht Special Guests dobäi hunn. Wann dir de Projet hei gesitt, sot Bescheed. Dat wäert da gemaach ginn. Wéi gesot, Merci fir d'Nokucken. Dat war den éischte Part, wou mer drustee mat dem Projet, nodeems mer e reng Discord-Gal haten, nodeems mer an der MKU jo esou vill gewonn haten. Merci un den Nick dofir an de Lars, datt déi esouvill Punkte gemaach hunn an den Sam a Joselatzki, dat war jo d'Team nach mam Melvin an alles. Ech hoffen, ech hu lo kee vergiess, déi dat gecarried hunn. Och de Franci nach mat dobäi, mee deen huet jo eréischt heiansdo probéiert, vläit mer fir de Portmonni e bëssen oprecht ze halen. Wéi gesot, Merci fir d'Nokucken. Dat war den éischte Part. Mir kommen dann nächst Kéier mat der Glurak-Box mei viru man. Sidd gespaant, well et ass awer een 1000 Euro Projet um fin de compte. Bis Enn vum Joer geet dat hei elo fir Hashtag 25 Joer TL, pardon, Hashtag 25 Joer Pokémon an 15 Joer TL. Et ass grad waarm, wou ech dee Part hei nach ophuelen. Deet mer leed fir d'Verschwätzeren. Mee wéi gesot, mir gesinn eis dann elo all Freiden hei mat deem flotte Projet. Fir mech en deiere Projet, wier ech hoffentlech spaasseg an ech hoffen deen hei Binder kréie mer voll. Merci fir d'Nokucken, genuch gelallt, ciao ciao.